Ел жаңалықтары. Ақтөбеліктер жеңіл операция үшін бұрынғыдай айлап кезек күтпейді. Енді бұл медициналық қызмет емханада тегін көрсетіледі. Амбулаториялық хирургиялық орталықта 2 жыл ішінде жарық, варикоцель, құлақ, мұрын және қан тамырларына 400-ге жуық ота жасалған. Жуырда орталыққа елде тапшы лазерлі аппарат әкелінді. Заманауи құрылғымен денеге пышақ тигізбей операция жасалынуда. Кеңейіп, қан түйіршіктері қатқан тамырларды сәулемен күйдіреді. Операция бар жоғы 20 минут уақыт алады. Мұндай әдіспен операция күні бүгінге дейін 8 науқасқа жасалды. Науқастарға ыңғайлы жағдайлар, біздер науқастарды дер кезінде уақыт өткізбей, ждағаттап осы өзіміз орталығымызда ембейміз. Если бөтен орталықтарға баратын болса, бәрі тексерісті өткізеді, сосын квотаға тұрып күтеді ол жағдайда. Оның жағдайларда кейбір аулалар күтпейтін асқындар болуы мүмкін. Уақыт, қазір уақыт бәрінде де аз ғой. Со жағынан да ұтымды бұл.